nous nous sommes appliqués à supprimer l'individualité pour la remplacer par la conformité, pour la remplacer par la similarité et l'unité, afin de permettre à chaque homme, femme et enfant de cette grande société de vivre des existences identiques. Chacun est différent, chacun vit sa vie, son présent, à sa façon de voir, selon ses névroses, ses énervements, son bon vouloir. On n'a pas les mêmes objectifs, on les atteint pas de la même manière. Tout le monde sort ses griffes en s'accommodant de tristes bannières, mais le reste n'est que très maigre, de piteux compromis tournant vite au vinaigre. Faut voir nos ennemis communs, organisés car ils restent chiens, n'aboient pas quand c'est pourtant ce que leur commande leur tribe dont il ne reste rien. Mate bien et flippe, aucune forme d'unité ne fut sans cache convenu, sans un individu qui n'influe sur l'histoire et ses flux. Peut-être trop, peut-être est-ce superflu, mais à toutes ces époques c'est superflu. T'es pas dans la tête de tous ces gens, qu'est-ce qui te fait croire à un accord probant? Ziote autant de déboires décevants. Et si même dans ton cocon une connerie est sujet à palabre, imagine toutes nos bandes de cons assis autour d'une table. Jamais époque ne fut plus repliée sur elle-même. Le paradoxe, notre ressemblance est malsaine. L'uniformisation frappe nos secondes, mais personne n'assume de rentrer dans la ronde. Tout le monde est seul, et pourtant s'émerveille de ces rares soirs de veille où la symbiose est permise, où les gènes ne sont plus de la partie. L'agneau, les dents, à délier les langues, souvent si rudes, ingérant les excréments de nos solitudes, réciproques, rongeant les malaises des prudes de notre époque. De notre époque.